Isebe lezemfundo eMpuma Koloni libambe inkomfa noonondaba ngelichaza imeko yalo yokulungela unyaka wokufunda ka-2022. Bamalunga ne-1,400 abafundi abasaza kufakwa ezikolweni ngenxa yokufakwa kade kwezicelo. Ezona ndawo zichaphazeleka kakhulu ngomasipala abambaxa ababini kweli phondo, iBuffalo City kunye neNelson Mandela Bay. Umbutho wootishala enapthosa ithi ezinye izikolo azikafumani izixhobo zokubhala. Tatheli yethu abongile yankise besemonte ezinkomfa. Isebe lezemfundo eMpuma Koloni lithi liqulela gangatha ukuba lo nyaka wemfundo uzokuhamba ngendlela. Ecam kwam ndinayo ngomphathiswa welisebe apha ephondweni utata ufundile kade. Sibulise kuwe MEC. Ingaba niliqule naligangatha nangona nisajongene nemingeni efana nokushokoxeka kootishala? Ewe, ndingatsho sikwazile ukucwangcisa inkqubo ezawukwazi uba siyilandele, sikwazi ukumelana nemicelimingeni njengoba sizawuqala i-academic year now. Ayonto lula kakhulu, kodwa ke ngokwe-systems esizibekileyo phambi kwethu sicinga uba akho nto sinongakwazi uyenza efanelekileyo. Noba uthetha ngotyiso lwabantwana, uthetha ngokuziswa kwencwadi, uthetha ngokulungiswa kwezikolo ezibethiweyo, i-disaster, izstorms, uthetha ngokufakwa kootishala ezikolweni. Siyiqabile loo program. Into elindelekileyo ngoku into yobana sizinzise izikolo, siqiniseke into yokubana si-hand over i-results zabantwana ngolwesihlanu apha ephondweni. Imiba efana njengezitationary ngaba sezifikile nokubhatalwa kwaba abancedisayo i-EAs, ngaba loo nkqubo nayo isahamba kakuhle? Yes, ihamba kakuhle, ndingatsho, because ngokweplani karhulumente wephondo uyawukhumbula into yoba kulo mcimbi we-EAs sathatha isigqibo sento yobana masibabhatale through uPESAL kuba sibaleka iingxaki ezinokwenzeka xa sithathe imali sazifaka ezikolweni. Kodwa ke kuyabonakala uba loo nto isizele nemicelimingeni kuba besingafuni ukuba sibe sengxakini yongakwazi uku-akhawuntela imali karhulumente. We have taken a decision ke ngoku yokokubana masibanike ezikolweni, sibefakele ezikolweni ukwenzela bo-principal bazikhuphe imali babanike, ukwenzela abantwana babantu bazokwazi uzinza kuqhubekeke nobomi as and also as GSAs in the province. Asinangxaki kakhulu nakulo mcimbi woziswa lelena support material. Yes, of course ibikhona nje ingxaki ibikhona enokwenza nemali, apho ke siyacela khona uDBE no-Provincial Treasurer and National Treasurer uba ngenelele kulo micimbi. Lowo ngumphathiswa wezemfundo apha ephondweni leMpuma Koloni utata ufundile kade, esithi noko baliqule baligangatha ukuba lo nyaka akazawuba namaginxiginxi. Sizithathe ezinambo sizibuyisele kuni estudio.